Mama wa wopambana amayi ndabambwa nyamata ndasungwana. Kwina kulikonse kumene inu muli mmawa uno. Kuno ku Malawi ngakhaleso maiko akunja kwa dziko lino. Ine Game Changer chikuni cha usi ababa. Muli ndine lero. Ndimafuna mawu anga oyambirira ndikukumbuseni Malawi kunena kuti palibe president amene amabwera nakhala pa mpando wa president ku dziko amene akamabwera amabwera ndi chithumba chake cha ndalama, right? China chilichonse chimene mumamuona nacho president nanyamwa nacho sichimachokera kwa ababa ache, sichimachokera kwa amayi ake, sichimachokera kwa ayaya ache kapena ankolo ake, amachipedza mboma momwemo. Palibe ngakhale vice president amene amanyamula account yake ndikukayilowesa ku account ya boma chifukwa chonena kuti yeyo ndi vice president wa dziko. Akamabwera amabwera iyeyo monga munthu. China chilichonse amakachipedza komweko. Nyumba zogona zimakhala zanu Amalawi. Magalimoto oyendera amakhala anu Amalawi. Mayunits ogwirisira ntchito kuti adzilumikidzana ndi anthu amakhala ainu Amalawi. Zokudya zimene amadya ngakhala takhala kuti wadya nthochi imakhala yoguliridwa ndi inu Amalawi. Maulendo opita kunja kukwera zindege zimakhala za inu Amalawi, chizimakhala zache. Kunena kwina munthu amene amachedwa president ngakhale vice president, china chilichonse chimene mumachipedza pa tebulo yawo ku nyumba yawo kapena kandi chokwera zawo zimakhala zikuyendesedwa ndi inu Amalawi. Galimoto ya inu Amalawi, ndege imene amakwera yolipira inu Amalawi. China chilichonse masuta amene akuvala ndalama zanu Amalawi. Zokudya zimene akudya ndalama zanu Amalawi. Antchito amene akumugwirira ntchito ndalama zanu Amalawi. Palibe wina amene atakumatitutumutsa ndi kumatiopseza chifukwa chonena kuti kuyendera zimagalimoto zimene ndidzopatulika zimene amakwera mtsogoleri wa dziko amene timamuyika tokha pa mpando nde akakhalapo tampasa china chilichonse chomweneredza tamulolera kuti azigwirisa ntchito account 1 kuti atitukulire dziko. So malo moti atithandize kuti dziko litukuke, fertilizer apedzeke mosavuta komanso mochipa mtengo, chimanga chipedzeke mosavuta komanso mochipa mtengo, mafuta apedzeke mochipa mtengo komanso mosavuta, muzipatala mankhwala akhalemo mosavuta mopanda chinyengo, zinthu zikhale at least pa mitengo yabwino mosavuta. Pambali pa chimenechi timampasa china chilichonse kuti munthu amene atsamayende modandaula, atsamakhale modandaula, atsamaganize za renti, atsamaganize za mabiro amagetsi kapena ndi amadzi, atsamaganize zokuti alibe airtime, china chilichonse atsamaganize kuti suti yanga yatha iye tu pamodzi ndi banja lake pamodzi ndi ana ake, atsamaganize ngakhale za ma school fees. So kuphatikiza zonsezi ni munthu amene amapangaso benefit pa ma donation ena aliwonse ochoka maiko akunja nditi ma percentage tinya. Ni munthu amene amapasidwa kasalary kabwino komanso amene ali ndi ma condition abwino akaenda maulendo opita kunja ngakhale mdziko lomwe lino la Malawi. Kunena kwina ni munthu amene timamuyika pa position yayikulu kwambiri ndicho linga tuna kuti tinkulupirire abwerese chitukuko ku dziko. So munthu amene ingatakupanga zinthu zopusa, zonyantsa, zodzimva, zodzikundikira chuma komanso zofuna kuti no apange beyond a position yake kuti swazitiopseza adzigwirisa ntchito misoko yathu kumapasa anthu kuti adzikhadzika pansi anthu ena. Akale munthu ogontha nkutu otsamva kulira kwa Malawi. Game Changer lero kunena kuti zopusa zimene ayi dziko la Malawi makolo athu anayivutikira kwambiri. Achina John Chilembwe anavutika, achina Chipempere anadzunzika, achina Chikufu Chehana anadzunzika. Anthu ambiri analifera dziko lino la Malawi. Therefore, Malawi tikuyeneka tikumbukire kunena kuti dziko la Malawi ndi dziko la democracy, dziko la zipani zambiri, and wina afune asafune. But ife sitikubwerera mbuyo ku one party system, munaka wa one party system anapita anamwalira komanso maswaka anaona kuti za one party system zidzathapo anthu azitesapo. We are in democratic country imene ikusogozedwa boma lake ndi chipani zambiri.
So wina asamagwirisa ntchito misoko yetu mopusa ndikumati opesa tikamudzula ndikumati manga tikamudzula ndikumati panga nkhanza zotsiyana kuwapha anthu akamudzula zimenezo nthawi yake inatha. Ine Mr. Game Changer chikondi chausi. Game Changer lero chachitika ndi chani? Mawanga oyambirira ndonena kuti Amalawi nonse amene mukupanga support, pangani support mademo amene akubwera apathete. Game Changer adzakhala ali kumeneko. Amalawi mwafunsa, Amalawi mukufunsa, Amalawi simu kundigonesa tulo kundifunsa za mademonstration apathete. Nimafuna choyambirira ndisanapite kutali ndiyankhule chonchi. Ne mundimvetsese bwinobwino chonde mundimvetsese kunena kuti mademo apathete ine Game Changer ngati activist, ngati nzika ya dziko la Malawi amene ndikunena kuti zikuninyansa kuti chimanga chafika pa 60,000 I will be there. Amene ndikunena kuti fertilizer wafika pa 100,000 anthu osauka ulaka nakhala pa 40-30,000 saka nakwanisa potengera ni promises amene akanganya agalu awo anatipatsa. Game Changer ndidzakhala ndili kumeneko. Kuvuta kwa mankhwala mzipatala mitembo imene ndayiona maso mangamu ikupita kumochale chifukwa chokuti amwalira mankhwala alibe komosati inali nthawi yawo. Game Changer apitako. Nkhani yokudzana ndi kusowa kwa mafuta Game Changer apitako. Kudula kwa jinthu kusankhana mitundu, kuchasidwa ntchito kwa anthu osiyana osalakwa, kusekedwa kwa makampani chifukwa chakugwa ndi kupepera kwa amene kwacha yathu yafikira chifukwa cha usogolero opusa. Game Changer I will be there. Choyambirira ndi chimenecho. Chachiwiri nimafuna ndikuyankheni chonchi nonse amene mwakhala mukufunsa Game Changer zikuti bwanji za Malawi First. Nimafuna ndiyankhule chonchi kuti nkhani ya Malawi First osabwera nayo kwa Game Changer, because Game Changer sakuyankhani china chilichonse chokhudzana ndi Malawi First, because I know nothing about Malawi First. Chimene mungachite pitani kwa a Secretary General a Malawi First amene ndi Mr. Mulo, kapena pitani kwa President a Malawi First amene ndi Bambo Kalindo, kapena pitani kwa Vice yao a Malawi First amene ndi Mr. Ben Longwe, kapena pitani kwa Treasure amene Treasure yao a Malawi First amene ndi Mr. Mpepo, amene womwafunse mafunso osiyana okhudzana ndi dongosolo lonse la pathete. Koma mukabwera kwa ine mukungobwerera mwina kundidziwa kapena ndi mmene ndilili kapena ntchito imene ndimagwira. But lero ndiyankhe kuti I know nothing za Malawi First. Tere amene atakuyankhula mwa ukadaulo bwinobwino za Malawi First ndi anthu amene ndakutchuliraniwo. So ine ngati Game Changer ndidzapita kuma demonstration ngati Game Changer, ngati concerned citizen, ngati munthu amene ndili pano kumenyera ufulu wa dziko lino. Andi ndidzapita kumene koko watsatiso kunena kuti nomwina mwake wina adzaikepo maganizo osiyana kapena kupezerapo njira za kunena kuti apangire campaign kuti Game Changer ndi uyu sopano. No, I will be there chifukwa ndine Malawi and ndikupita kukaonesa marights anga akunena kuti dziko la Malawi silili bwino, dziko la Malawi laonongedwa, dziko la Malawi lasochera, dziko la Malawi tikuyeneleka tidiombole. Kaya kuseri kukulizolinga zotani sindikudziwa, kaya kukugwirizanirwa anthu zotani sindikudziwa. Izi ndayankha because ndatopa ndi mafunso ondifunsa pa chinthu chimene ine sindidziwa. So ine chimene ndidziwa azisogoleri ndawachulawa akusogolera mademo apathete. Ndipo nimafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti amabungwe osiyana, inu andale osiyana, inu amipingo osiyana, ngati ndifedi nzika za Malawi tikakhale nawo kuma demonstration. Zilibe ntchito mumakhala ni maganizo otani, muli ni maganizo otani, kapenanso ndife osiyana pa zochitika, pa zintchito, pa zoyankhula, kapena zikhulupiriro motani. Koma potengera kuti Malawi sali bwino tikakhale nawo kuma demonstration. Ndiyankhule pano kunena kuti nonse amene simupita koma muli ndi kuthekera kutumiza thandizo lanu kuti Game Changer apite kuma demonstration kulilongwe tumizani kuti tithandize anthu amene akakhale kuma demonstration mwina ndi madzi ndi zina zoterezo. Tumizani mathandizo anu moyenera, zimene zizichita koposa ndithu. Ndipo ndimafuna nditsimikidze pano kunena kuti Game Changer akakhala kumeneko ngati pali zina ndi zina zimene Game Changer mwina zimpangisa kusintha ndibweranso ndiyankhule pano.
chifukwa ine sindimachiyika choonadi pansi pa mphika, ndimachivumbulutsa chifukwa ndimadana ndi usogoleri oputsa, komanso ndimadana ndi anthu ofuna kuzichukisa waka kudzika pamwamba okha pamene sanafikepo, kapena ndi zolinga zofunanso kuti azilemerese okha. Ine sindimapanga nawo zimenezi. Koma ngati mkatikati mwakuyankhulidwa ndi chikonzesero mukupezeka zinthu zabwino zonunkhira ndi zombola dziko, Game Changer ndizapanga nawo mbali pa zinthu ngati zimenezi. So chimenecho ndi chimene ine ndinabwerera. Kaya munimvesesa kaya. So my demonstration apatete, ine ndikuyankhula mosatira mapazi ndi pakamwa kapena milomo ya ailu ake okonza ma demonstration okuti aliko pathete ndipo aliko di. Akanakhala kuti kulibe, ine nkalakhalanso chete. Ngati kasa achitika, ine sonza khala chete. Ndipo ndimafuna ndiyankhule choncho kuti ma demonstration potengera ndi zolankhula za President Malawi First Aboni Kalindo, potengera ndi zolankhula za Richard Mphepo, potengera ndi zolankhula za Mulo, potengera ndi zolankhula za Ben Longwe, tientonse tipite kuma demonstration. Komanso komalidzira, please osandifunsa funso lina lililonse lokhudzana ndi Malawi First, osandifunsa funso lina lililonse lokhudzana ndi ma demonstration. Nonse amene mumasatira Mr. Game Changer, nonse amene mumalikonda dziko, Game Changer kunena kuti mukakumana naye kulilongwe, apita kulilongwe. Ine ndikupita kulilongwe ngati nzika imene ndamvanso za mademo ngati imene mumamvera ino. Ambuye akudaliseni pa nkhani imene. Nkhani yachiwiri ndimafuna ndiwauze Mr. Malata kunena kuti osamatukwana asogoleria. Inu ngati msogoleri, ngati munthu amene muli Malawi, amene muli ndi manyazi ndi usogoleri umene tili nawo lero, amene ndinu munthu ndi wa mzimu wa Mulungu, amene mukuona kuti Malawi akudzunzika kutsowa kogula chimanga chafika 60,000. Zinthu zonse kudziko lino tidamva kudziwerenga kalekale zakwera kwambiri. Nimaganiza ngati Amalata mukanakhala mbali ya ife ngati ma activist kuombola nawo dziko lino. Komabe tazindikira kuti inu si activist, inu yonso si munthu onena kuti mutha kupanga zinthu zosintha dziko lino. Inu muli ndi nthawi ndi bize yofuna kukokerera mimba janu kuti mkayankhula timaudio tanu topusa tawu chitsirutsiru to mabwana anu amene akutuma naja azikuponyera nikena kake. Zimenezo nimafuna ndikuwuzeni kuti nomudzaona nawo polekera. Komanso nimafuna ndikuwuzeni kunena kuti ine ndi Game Changer. Ine ndikafuna kumpalapasula munthu, choyambirira nimampasa warning kuti ukalimbana ndi ma activist, ukalimbana ndi Game Changer, ukalimbana ndi Amalawi amene kulira siku la lero, uzathera kuntengo. Ndipo Amalawi pano mene atopera ndi Malawi mene kulirira lero, wina nkumatusa maudio yake opusa Amalawi akudula zotsadulidwa. Ine nimafuna ndiyankhule choncho kwaudza wonse amene mukuyankhula zopusa mbwerera ku dziko lino kumatusa timaudio tiana tingodzuka kumalankhula zopusa, sitikudziwa kuti atitumawa kodi akufuna tiyapange chani kumene kukupita dziko simukudziwa. Koma ife titakupasani ka 10,000 kumalankhula zopusa mothandizidwa ndi Malata. Ndimafuna ndikuwuzeni kuti alanzalo anasiya zopusa, tinawakhazika pansi, tinawalangidza, anamvesesa kuti Yesu ndikugwirisidwa ntchito. Inu yonso ngati muli anthu akumva mukhale chete ndipo mupange nawo support ma activist amene akufuna kuwombola dziko lino la Malawi. Right? Chinthu china ndimafuna ndiyankhule chonchi. Amalawi nkhani yokhuzana ndi anzathu a HRDC, Human Rights Defenders at Coalition chanchani uko. I don't care kuti kadzina ndimalikwanisa kulinena, but what I know kuti HRDC under the leadership of Mr. Gift Trapens, imene ndiya Timothy Ntambo, imene ndiya McDonald Sembreka, imene ndiya kaya ndani pa timu yawo yonse imene inapasidwa mabonus icha. Choyambirira nimafuna ndiyankhule chonchi kuti HRDC ikanakhala ya nzeru sikanati lero iziyankhula. HRDC ikanakhala ili ndi mzimu potengera ni mkwiyo umene anatigwesera ife Malawi 20 million ikanangokhala chete. Chifukwa zimene ayamba nkumakhala ngati akudana ndi makolo awowa, Game Changer kudziwa kuti anthu adali pa meeting ndipo anakambirana, ndipo ndi nthambi ya MCP imene imafuna idzigwira ntchito ngati nani
organization na governmental organization NGO imene imafuna idzigwira ntchito ngati ndi bungwe loyima pawokha imene silaboma koma silaboma ndi koma ndilo chipati mukundimvetsetsa bwinobwino abalawi. So ndimafuna ndimauze anzanga uyu wakunsanje a gift trapeze kumuwuza kunena kuti mbale wanga ndale zimene umazipanga 2020 2019 ngati ukuganiza kuti udzipanganso pano uthera kuntengo. Ngati ukuganiza kuti uyambanso ndale dzina zoputsa ndi kumayabweresera Malawi kumaona ngati Malawi ali mmene unampusisira muja kuti mnalandira zimabiliyoni mchimwene wako nkupasidwa unduna pano kulandirabe zindalama azinzako ena nkupitisidwa kuyembase kwakhala kajembe kumeneko ndi kumaganiza kuti mupanganso chotheka kuti muwatembenuzenso Amalawi ndi nzeru zanu zopusa zimene muli nazo. Ndimafuna ndikuwuzeni kuti kuli bwino kungokhala pansi kumadya ndalama zimene mukupasidwazo koposa kuti mikwiyo ya Amalawi imene ali nayo tingolimbana ndi zimene munatisira matuvi anu amene munalowesa mboma. Munimvetsetsa bwinobwino. Game changer lero chiuchitika ndi chani? Wina sanga bwere pano amene anatipasa mavuto watika pa mavuto lero ma activist tikuzunzika kopsa sitikugona usana ndi usiku chifukwa zopusa zimene anazipanga amenewo chifukwa cha msongolo umene anampanga a Timothy Ntambo a gift trapeze McDonald Sembereka ndi gulu lawo lonse ati kaya ndani zitsiru za wanthu tikuzunzika lero kuchiko lino chifukwa cha zitsiru ngati zimenezi. Audzeni kuti apite ku koti akayankhule kuti game changer watudza kuti ndife zitsiru za wanthu. Kaya munimvetsetsa kaya Malawi akuzunzika, Malawi akulira usana ndi usiku, Malawi akugona panzero kufuna mafuta, Malawi akusowa ngakhale fertilizer lero Malawi wayamba kufa ndi njala. Boma limene iyeyo anatiyikamo ndi boma limene sili kudabada chonsecho kutuza everyday forex kulibe ndi uyali njwa kuyenda maiko akunja kugwirisa ntchito forex pano kukonzekazo unazipita ku America ku meeting osenesera kumene atenga anthu ochuluka ziko lopanda forex kumapitirizabe kumatipusisa Malawi ngati fejitsiru. Ndimafuna ndiyankhule chonje kuti no a gift trapeze ndi timu yanu yonse mungokhala chete ifeyo tiliko ku Malawi kuno tiyendesa china chilichonse. Boma lanu uli musalimbane nalo nokha yayi ino msamenyane noka timenyana nanu ndifeyo atwere nyenye yake ndifeyo tilimbana nanu ababa tithana nanu sitikusowaso kuti mutithandize sitikusowaso kuti muyankhulepo ku dziko lino sitikusowaso kuti muchitepo kanthu ifeyo we know how to deal with this matter. So don't worry, sitikukufuna anthu oyipanga tinu yayi Amalawi anatopa nanu Amalawi atopa nanu ndi boma lanuli mukuyeneka nonse munyamuka muchipita ni muyembekedzere milandu inuyo anthu achabe anthu oyipa mitima kwambiri. Kaya munimvetsetsa kaya. Now nkhani yanga ina yosatira ndimafuna ndikuthokozeni nonse ma MP amene munali ku parliament kuti munavomereza kukonzekera kuti wina kangoyerekedza kunena za age limit ku parliament kuvuta. Ndimafuna ndikuthokozeni kwambiri ma MP nonse amene mumayankhula ndi game changer kuti game changer osadandauleya tikathana nazo zimenezi amene ayamba nkhani imene ndayichera DC atumidwa ndi Chakwera imeneja ndi proti afuna izathere ku parliament ikathera ku parliament tikalimbana nayo ipite ku koti munga amene amagwirisira ntchito system yawo koma sitilola ndipo siziteka. Ndipo ndimafuna ndithokoze kwambiri komanso ndikuthokoza ina amene mumafuna kubweresa bili imene ifa ena ndino a DPP ena ndino MCP ena ndino a UTM amene mumafuna kubweresa bili yopusa ngati imene. Ndifuna ndikuuze ndikunena kuti no ndinu anthu omvera kumwamba chifukwa mukanangoyerekeza kupanga mulingana ndi mmene game changer ndimakonzesera maplani anga inu yabwezi msali ku Malawi kuno. Ku Malawi kuno kukananunkha zonunkha chifukwa Malawi sakulola sosopusa. Remember Malawi kuna kuti ziko la Malawi palibe wina aliyense kuti atusela mulola chelo mpangisa wina kuti limpero ufulu wake wakuima pampando au president kulibe zimenezo. Ani ndimafuna ndikusimikizira Malawi kaya amene muli kunja kapena muli kuti kunena kuti osadandaula zimwe ni wankaka wanu palibe munthu amene atakamuze wina kuti chifukwa choti uli ndi zaka 100 sukuima chifukwa choti uli ndi zaka 120 sukuima sipesi ziteka wazaka 120 wazaka 200 akaime Amalawi akasankhe okalambayo kapena wanchinyamata amene kufuna chifukwa chisankho sichili m'manja mwa uyo opanga malamulo chili m'manja mwa Amalawi ife zopusa tikukana fa opanga malamulo sotamikapo ndife pa mpando umenewu
nefe zibwana tibakana. So ndimafuna ndikuthokozeni ma MP fa nkhani imeneyi ndikukhulupirira ena nawo pa ananjenjemera chifukwa Game Changer ndinakuwuzira nitu andi ndinayankhula mobwereza mwina maulendo okwana kandi 8 ndikuyankhula kuluza dziko kuti ngati muyerekeze kubweresa nkhani ya age limit muzunzika ndiponso mukafika m'manyumba mwanu. Ine ndi Game Changer chikondi chausi. Komanso ndimafuna ndibwereze kunena kuti no president wanu amene akukupasani zindalama nkumakupasani mfundo zopusayo zimenezo zikhala zikuchitika ndithu ndipo Game Changer kukuonani sizitheka ku dziko lake lino la Malawi. Ngati dziko lino ndi ya democracy sitilola kuti democracy iphedwe pa munthu wina mdziko lino sizitheka. Palibe democracy imene imabweresa mfundo zonena kuti wakuti ayi koma wakuti. Kani ya ulamuliro mu democracy pa ulamuliro wabwino sikuvomera kunena kuti wina akaphwanyiridwa ufulu chifukwa cha zaka zake chifukwa nkhani yosankha osankha ndi pa Malawi zili ndife kwa sankha gogo zili ndife kwa sankha wachinyamata. Palibe amene angatilamule ku dziko lino ndi zolinga zofuna kuti iye akwanirise zokhumba zake. Kamulivesesa Malawi. Chinthu china ndimafuna ndithokoze madzibusa amene ndakhala ndikukumana nawo ku Central Region, ku Northern Region, komanso ku Southern Region amene amayankhula kuti Mr. Game Changer mukamatulusa audio yanu muyankhule kuti ife madzibusa tatopa, ifeyo tatopa ndi boma ili. Madzibusa ena ndino Assemblies of God, kuli mashehe athu, kuli anzatu amipingo yosiyana-siyana ngati Living Waters, kuli anzatu osiyana-siyana ngati CCP, kuli anzatu osiyana-siyana ngati anzatu a Roman Catholic, kuli anzatu a Anglican, kuli anzatu a Seventh-day Adventist, kuli anzatu amipingo yosiyana-siyana amene Game Changer ndikukamba tuza madzibusa uku a Love of Jesus ndi mipingo ina amene Game Changer mawiki awiri amene wandakhala ndikukumana nawo osati pa phone koma pamaso kuditana kuma meeting lawo kutuza kuti Game Changer ife nafenso ngati madzibusa tazindikira iwe ngati mbusa nzathu kunena kuti tikuunze kunena kuti pita ukaliunze dziko kuti we are ready kuti tigwire ntchito yowombola nkhosa zathu, tigwire ntchito yopulumutsa nkhosa zathu. Kodi tinalikira bwanji mwachimwemwe pamene anthu athu sakudya, pamene anthu athu akufa ndi njala, pamene anthu athu akufa ndi matenda opanda mankhwala mzipatala? Tinalikira bwanji? Ndimafuna ndikuwuze ndikuti osadandaula ya there is God in heaven amene amamva misozi ya oyera mtima. Ndipo mazibusa nonse munandipempha kuti ndisakutchuleni mayina kunena kuti no ndiliunze dziko kuti madzibusa, mashehe, mabishop na nsembe ndi ena mamasistera okwana 8 anditumaine kuti ndikuwuze kuti Malawi sitili tokha, tili ndi anthu ambiri amene mipingo yawo akuyiudza ndipo ayamba kuyiuza za chilungamo. Kamnimvesesa kaya ndipo Game Changer ine sindikugwira ntchito pa mafoni pokha komanso ndikugwira ntchito kukumana ndi adzibusa osiyana-siyana, azisogoleri amabungwe ndi azisogoleri akumudzi mafumu kukambirana nawo kuti kodi tisintha bwanji dziko lathu kulichosa m'manja mwa Farao oyipa uyu. So ine Game Changer ntchito yanga imene ndayamba pano si maudio okha. Mukazandiona ndatenga 2-3 days ndimakhala ndili mfiudi kukumana ndi anthu awo andiyitana. Pena mukazandiona ndikupanikiza kutulusa maaudio ndikufuna ndipereke report yezo imene ndili nazo komanso mwina ndidzudzule zina zimene zikuchitika zopusa. Fa Game Changer ntchito yake ndi imeneyo. Inu nonse amene mumathandiza, amene mukuthandiza, thandizani. Komanso ndimafuna ndichenjeze ma MP nonse amene madera anu omwe ngotafuta zindalama za CDF palibe chimene chochitika kukubwera mashado MP amene aime maderamo amene Game Changer sasekerera koma kukuwuzani chilungamo nonse amene mwalephera kupereka zinthu kukoma constituency mwanu. Fa inunso ndi mfiti zenizeni CDF ija mango idyapo, right? Palibe chimene mwapanga panopo mukayandikira kumalizapo kudya 400 million Malawi kwacha ngati CDF Constituency Development Fund imene yabwera ku constituency kwanuko. Ni chani chimene mungasonye chimene mutha kucherekeza ndi 400 billion? Ndi njingo, ndi chisime, ndi bridge, ndi chani chimene mutha kuchisonya? Mumalipirira ana skulu amasiye, mumalipirira ana skulu ovutika, mumathandiza azigogo kuchokera mutumba limene la CDF. Palibe ikufika nthawi imene Game Changer alabula dziko lino kuti constituency ina iliyonse imuyitane MP mfunse kuti 400 kapena 500 million imene inabwera kuno tatipase masamu wa iwo nonga bwanji yagwira bwanji ntchito.
zopusa timanena nazo fankhani za ku parliament umalandira allowance, transport allowance, chino chilichonse accommodation umalandira. CDF waipangira chani, wapangira chani kunena lino. So inu nonse mashado nonse konsekani. And osamango vote yaso mashado omango nena kuti ndizasintha zinthu. Panopo shado ayambe kupanga zinthu. Kani kansala, kani MP shado upange china chake chimene takukhulupirira kwanuko ngati sacrifice yako. Kuti kupanga sacrifice ngati chizindikiro chakuna kuti ndizasintha zinthu mu constituency. Right? Sindifuna time imene kubwera kukhala zisilu za wanthu ifeya. Kani yanga ina ndifuna nimalize motere. Amalawi ndibwera ndifuna ndiyankhule zinthu zingapo zoti musiyanisire boma limene likulamulali ndi boma lija limene linalandidwa boma lake likulamula lija. Kapeta kuti no ndifuna Amalawi ndibwere ndi audio imene ndifuna ndisiyanise boma ili la Chakwera ndi boma la Peter Mutharika. Tisatenge boma la Chair analamula anamaliza 10 years anapita nakapuma andi Chair ndi munthu wachikulire ali kunyumba kwawo. Tisatenge boma la Maijs Banda ifali dakalibe likuwawanyulapo dzikoli usogolero wawo ndumene kuthandizira kuononga dziko lino aja amene anatenga udindo kumavita zawo atamwalira aja sindiyankhula za amenewo. Usogoleri umene ndifuna kuti ndibwere na audio yache tisiyanise pali zinthu zopitirira 15 zimene Malawi ndizibwerese zimene zikusiyana kwa tuntu ndi boma la DPP under the leadership, under the administration of Professor Arthur Peter Mutharika komanso ili likubene likutsogozedwa ndi Mbutsa Makikafe Chakwera kuna kuti pali kusiyana kotani. Ndi Amalawi kumapeto kwa audio imene funso langa lizakhala lonena kuti kodi Kenani anali kuti nanga panopa tili kuti kodi timatengedwa kuti tikupita ku Kenani kapena timachosedwa sewa ku Kenani ndikupitisidwa kumavuto kwa Igupto kwa Farao. Audio yanga imene kubwera ndipo sikale ndionjeza kuti ndiyankhula mbawa imene ndiyankhule za kusiyanisidwa kapena ndisiyanise za mmene Malawi akuonera ndi Malawi imene alili ndi mmene Malawi imene analili. Ine Mr. Game Changer chikundi chausi povaliza mademonstration aliko inu nonse apolisi atu mademonstration andi anu tikupita kumauja kwa kumenyerani nkhondo kuti mwasamango chenda mauniform aboma za ulerezo tifuna muzitenaso masuti abwino chifukwa timukulandira salary yabwino. Inu asitikali atu musamango khala maranki kamodzi omwe dzaka zochuluka kumakhomereredwa chifukwa kuti sino odziwika na nduna kapena na president kumakhala odzunzikabe mademonstration andi anu. Inu amene mukudzunzika kulandira kasale sikakukwana kuti muthandizira amayi ababa antasisa ankolo achemwali kumudzi chifukwa chamene zinthu zadulira ku dziko lino mademonstration amene ndi anu. Manje phunzitsi inu anthu ogwira ntchito zosiyanasiyana mwa mwenye ndimafunanso ndiyankhule ndachenjeza mwenye kuti ife Amalawi tikamalirira dziko lathu masegula mashopu anu ndikumayima mngampa kumatiyang'anira ngati zidole siku lina lake tipanga mademo anu. Fazima tinyasa ife tikuzunzika kumalirira dziko lathu inu kumaseka mkumayima kumatiyang'anira ngati ife tikuvina gule ifeyo tithanatana. Fa inu wanga munabwera kunoko kuti muzasake musinthe mioyo yanu inu mukulephera kuti muthandizepo. Inu nonse anthu obwera kandi inu maBurundi kandi maIndiani kamumachokera ku Somalia kamumachokera ku dziko lanji but mumangoyang'anira yafika nthawi imene Game Changer kutenga nimone mashombolo ndipangani muzakakamire muzaona chimene chinabeta nkhanga mpala. Ifeyo tili maiko akunja ngati ku South Africa timatulusidwa tiyentonse tikamenye nkhondo muli dziko lathu lino simungakukhala ife kumatiyang'ana ngati zisilu ya. Then nachindikira kunena kuno inu yonso ngati ife tikusiya mabusiness athu tikusiya ntchito zathu kusiya mabanja athu kuti tipulumutse dziko lino inu ndikumasegula mashopu anu kuti muzipangazi ndalama dziko limene ife tikulilirira kuti zinthu sizili bwino zimene sizikutheka dziko lino. Fa inunso ma-Indian ndamene mukuzunza abale athu mashopu mwanu inu ma-Somalia inu ma-Burundi ndamene mukuzunza mashopu mwanu mwa Amalawi mukuzunzika kwambiri chonsecho mukulemera koma kandalama kamene mukapasa Amalawi konyenyeka kochepa komanso kwatukwana chathu kwadire ndicho. The Game Changer kunena kuti akubwera ndiphatikize pano kuti audio imene kubwera kuti ndikudzanena zosiyanitsika kapena kusiyana kwa maboma awiri awa. Iyi yolandayi ndija imene nalipo ija kuti kodi Kenani ndiuti Kenani muzamudziwa chifukwa cha zipaso zimene Game Changer ziyankhule pano zimene sindizayankhula monyerekedza koma ndizayankhula zimene inu eni mwizanda kuti ndizoona zimenezi.
ndendizaya nkhapo mawaga ena okhuza ndi anthu onse obwera amene akupanga mabizinesi zawo ziko lino la Malawi. Sindikusekerera munthu andi ndilibe nthawi yosekerera munthu. Amalawi ndikupempheni Nthawi Game Changer akhala ali kuma demonstration pamodzi ndi timu yake. Chimene tupempha tithandizeni kuti tikafike kuma demonstration, tithandizeni kuti tiyende tikamenyerawo ntchito imene. Tilibe china chilichonse, tilibe ndalama zochokera kuno kubwera kutyolo kukafika ku Lilongwe kukagona ndi kukagwira ntchito yonse ndi kumabwera konso kamazi ndi zina zotero. Tithandizeni tisowa thandizo lanu ma MP kandi ndani kandi maiko akunja pangani support. Mene ndanenera china chilichonse chimene chikuyenda chokhuzana ndi ma demonstration ine cheni chake sindichidziwa, koma chimene ndidziwa Malawi sali bwino andi kuli ma demonstration amene Game Changer adzakhala nawo pasogolo kuphedwa koma tipulumutse dziko la Malawi, kumangidwa koma tipulumutse dziko la Malawi. Sindikuopa, sindikujenjemera, sindikubwerera mbuyo. Ine Mr. Game Changer apolisi nonse miriti amene mutubidwe musamale kwambiri pamuta kukafa mwachisawa wagati anthu ana akukonde muchenjere kwambiri amene wakutumba ndiyo mumudze kuti Game Changer audio yetu yakulusalero tiyodabwitsa ndipo akuti tichenjere kwambiri chifukwa Yesu akulola zopusa. Mwina ngati anyamatawa akukuza ndipo mokusekererani mukamabwera mukonzekere mumwe madzi omaliza mudye nsima yomaliza ngati mukubwerera zopusa. Komanso nkanakonda kungolandira ndalama zonkubwera inu ndife mauthenga athu kunyamula m'manja maposta athu kumayenda komanso tizopusa chonde kumeneko kukavuta kwambiri. Tikupita ku State House ati cholinga chache kukamuza chakwera kuti you must pack and go. Sitikukufuna nyumba zathu zino Chilima, you must pack and go. Usikaganizira boko akazi ako. Ine ni Game Changer chikoni chawese. Nonse amene mufuna kuthandiza kuti Game Changer ukapezeke ko kubereko. Iwe pita ndi gulu lako ndipo ifestirola kuti ukhale pansi ukakhale nawo ku chinthu chimenechi. Mundiyankhula ine pa 09 modzi ma 8 awiri 56 3799. Mutakundiimbira pa nambala imeneyo, mutakundiyankhula pa WhatsApp nambala imeneyo, komanso mutano kundithandiza ndi Airtel Money pa nambala imeneyo. Chonde ma demonstration amene wandi Amalawi wina aliyense amene akuzunzika dziko lino. Komanso ndiyankhule pano kunena kuti wina aliyense amene akupanga maplani kuti aleperese ma demonstration amenewa mukupala muna nkhondo yayikulu chifukwa kuzachitika ma demonstration amene sabalanso kuti ati court yayankhula kuti chani kapena zikukhala bwanji, because we are sick and tired ndizopusa zimene mumapanga. And tikudziwa kuti zonse zimene zimachitika kuti ma demonstration aleperesedwe zimakhala zokuti mwatumidwa pitani ku koti makaya usidwa kale chochita inu akoti chenjerani ndipo mudziwe kuti Malawi akatopa Malawi mene wapsera mtima malamulo tasi akaitisa konza bwino kusogolo kuno kamulipese saka nangati mupitiriza kupanga zopusa. Komanso ma demonstration amene ngati chakwera sakukavomereza kuti basi ndapita kwathu konzekani kuti dziko lonse lapalawi kubwera pakati kumpoto kumawa boma lina lililonse Game Changer itanisa ma demonstration azizizi amene boma lina lililonse kuchitika ma demonstration ochosa boma hii. Ile ni Mr. Game Changer chikoni chawezi. Ambo ya kudaliseni. Bye bye.